Tini guruttopurno kaisa meeting dakokjakha ani office chamber o. Joto school ni, ashram school tei 12ta Eklavya school ni, total 16ta school ni joto principal rok sokpaikha, tei ani member secretary tongo, ani chamber o tini achukkha. Se mainly je borti ni issue, borti ni dui ek din ni bisingo no joto borti prokriya ses khainai, joto class no borti prokriya ses khainai, tei soita school, jemon Hejamara, Mandai, Monu, Samonu, Ompi, total soita school tei kwtal chalu khainai tei sapta 10 din bisingo chalu khainai mo. O school o bo cherai rokno borti khaijaknai. Total age 12ta school chalu wngkha, tabuk tei soita, 18ta, tei baki tinta school. Tei bisani bisingono mobo chalu khaijaknai, totally 21ta school. Hwnkhe chini cherai khwnairok borti khainai, koyek dinni bisingono borti prokriya cholinai. Chini naharmung, chini cherairokni bagwi, chini Tiprasa kwrwi bororok jara porirwi maya school o, kaham school o porinani bagwino o tinini guruttopurno boithak khaijakha, guruttopurno meeting khaijakha, koyek dinni bisingono mo chwng jotono complete khainai. Hambai.